Kaavi çorbacılıklar hem toplumnar Moldova için, bölä proektin adı, angısı ilerleder soţial-ekonomika uurunu yaşayannar için. O, Moldovanın altı kasabasında yapılacek. Bu listeyä Komrat ta girer. Kireys ayın 23-ündä Gagauziyanın baş kasabasında proektin prezentaţiyası geçti. Da orada temsil edildilär programanın temel komponentleri. Onun işlettirici hem yapıcısı Almaniya devletin dünnearası toplumu. Komrat kasabasının başı Sergey Anastasov urguladı, ani Almaniya tarafın yardımınnan kasaba içindä yapıldı birkaç proekt, onnarın arasında Puşkina sokaan rekonstrukţiyası, uşak başçalarına türlü tertiplerin alması hem başka. Şindi sa kararladılar üç bölümä görä işlemää. Komrat girdi bu programa bu yıl için. Bu yıl lääzım olsun çok proektlär. Hem dä kendi program da 2025-inci yılına kadar. Başka da tip programnar hep geleceklär bizä her yıl. Zerä kendi agentstvo geldi bizä buraya için. Onun kendi ofisi dä olacek burada. Büünkü gün Komratta yakın 600 kaçkın insan var, taa çoyu onnardan uşaklar. GIZ proektin başı Moldovada Tomas Förh nışannadı, ani bölä programa işleer taa birkaç devlettä. Giriştirmelerin koşulları türlü-türlü, ama niyet bir: taa yapmaa insanın yaşamasını. Ne biz isteeriz yapmaa, o kaavi etmää baalantıları vatandaşların hem kuvetlerin aralarında, ki onnar taa aktiv olsunnar Komrat kasabasının ilerlemesindä. Proektin bütünnä niyeti yapmaa insannarın yaşamasını taa islää. Proektin bütündän büceti yakın 18 milion evro kurer. Giriştirilecek o Komrat, Soroka, Edinets, Löva hem Straşeni kasabalarında.